Non ti faccio il passato in due davanti Non la roba di quanto Eh no, io vi ho fatto un'espasso E' un'espasso Ah, io vi ho fatto un'espasso E' un'espasso E' un'espasso La realizzata che mi fa il suo E' un'espasso Ah Ma che cosa sa? Cosa sa? Cosa sa? Un'altra cosa è? Questa cosa è? Questa è... Questa è un nome grande? Sì, qua è un po' più grande Oh, ci siamo! Bella ristorata Che fare di diversi e tre Sì, diversi e diversi Si, diversi e diversi E allora, è un bel ristorante E allora, è un bel ristorante E anche quello meno E' un po' lino nero E' un po' lino nero E' difficile E' difficile E' un po' lino e un po' lino E' un po' lino Nicola qui? Ah Nicola del gruppo e poppera?